Nte cov tod. Nyob zoo yom tus npawg yom, koj nyob qhov twg ne yom? Nyob Hav Cuam los? Npe hu cas? Li los? Zoo siab tau paub koj na. Nyob zoo yom tus npawg yom, koj nyob qhov twg ne yom? Nyob Hav Cuam lawm los? Xeem dab tsi os? Xeem Faj los? Zoo siab tau paub koj na. Nyob zoo tus muam, koj nyob lub zos twg ne yom? Nyob zos Phim Xias los? Xeem dab tsi os? Li los? Puas tau muaj tus hlub thiab os? Tsis muaj los? Xyoo no puas tau npaj nrhiav na? Tsis npaj li. Nyob zoo tus muam. Txhob luag luag mas. Nyob zoo ob tug muam. Ob tug muam tom no txaj muag rau tsis teb lawm txhob xav li cas. Nyob zoo tus nus, koj nyob lub zos twg tuaj? Li los? Npe hu li cas? Koog los? Xeem dab tsi? Li los? Koj txawj dag npe kawg yog. Ob tug phooj ywg tom no txaj muag kawg khiav a. Nyob zoo tus tij laug, nyob qhov twg tuaj thiab npe hu li cas? Li los? Xeem dab tsi os? Li los? Zoo siab tau paub koj na. Nyob zoo tus tij laug, npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Li los? Zoo siab tau paub na. Nyob zoo tus muam, npe hu li cas? Xeem dab tsi os? Li los? Xyoo no puas tau muaj tus hlub os? Li, puas tau npaj os? Puas tau npaj nrhiav na? Li, nrhiav mas. Li, yog li ces xyoo tshiab no nrhiav saib puas tau na. Cas koj kaum kuv nraub qaum. Nyob zoo tus muam. Nyob lub zos dab tsi thiab xeem dab tsi npe hu li cas? Li los? Xyoo no puas tau muaj tus hlub puas tau nrhiav os? Nej txhob khiav mas cov muam. Koj tau saib xwb txhob khiav mas. Npe hu li cas thiab xeem dab tsi tus muam? Txhob luag mas. Tus muam no txaj muag dhau nws tsis teb lawm. Tus me me no ne. Nyob zoo tus nus. Npe hu li cas? Hu li cas tsis paub thiab. Nyob zoo os. Npe hu li cas xeem dab tsi os? Nyob lub zos twg os? Li los? Puas tau muaj tus hlub? Yog li xyoo no npaj nrhiav thiab kag. Li, xyoo no txog tsiab nrhiav saib puas tau na. Ua lam xav mas. Cov phooj ywg na no muaj tej tus tsis kam nug npe li thiab, txhob xav li cas leej twg saib pom na. Tus tim no yog Huab nws tias tso hauv mam no ne. Leej twg xav tau nws tus xov tooj mas qhia hais kuv mam muab tuaj.